Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Essalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve etba'ihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vehlul uqdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah innallaha basirun bil ibad. Sayğılı ve muhterem dindaşlarım, ürmetli müslümanlar! Evvelâ Cuma bayramımız epimizge ve bütün müslüman alemine hayırlı ve mübarek olsun inşallah. Allah bu mübarek künlerni bütün müslüman ümmetiniñ bir araya kelmesine, birlik-beraberlik içerisinde yaşalmasına sebepçi olsun inşallah, sebepçi eylesin. Bugünki mevzumız, inşallah, bizim dinimizde Allah tarafından emir etilgen bir husus aqqında, bir emir aqqında söz yürsetecekmiz, o da, Allahu Taalânıñ insanlarğa ayıp yerlerini qapatması kerek olğanını bizlerge buyura. Avret, dinimizniñ ayırılmaz bir parçasıdır. Temel esaslardan, temel taşlardan biridir. Avret yerlerini qapatmaq. Bilemiz ki, insan Allah tarafından yaratılğan eñ şerefli, eñ qıymetli mahlüqtır, varlıqtır. Onı bu sıfatqa lâyıq qılğan onıñ evvelâ aqılı, onıñ evvelâ aqılı, onıñ duyğuları, onıñ belli bir nizam ve intizamğa köre yaşamasıdır. Çünki belli bir nizam ve intizamğa yaşamağan adam ayvandan hiç bir farqı olmaz. Yani Alla Teala bizlerni yarattı ve bizlerge belli bir qurallar manzumesini yolladı. Qural manzumesi olğan Qurandır. İşte Quran-ı Kerimde Allahu Teala bizlerge örtünmekni emir ete. Yani belli yerlerimizni, ayıp yerlerimizni qapatmağa emir ete. Çünki insanmız, bir ayıp degen şiy bar. Ayıp, utanma duyğusu degen bir duyğu İslâm dininde bayağı büyük bir emiyet taşımaqtadır. İnsan içün elbet. Ayvanlar içün ayıp degen şey yoq. Amma insan içün bar. Demek ki, bizler bu şerefke nail olmamız içün bu quralğa diqqat etmemiz kerek. Erkeklerniñ qapatması kerek olğan avret yerleri köbekten tizniñ tibine qadar qapalı oluşı kerektir. Avret yeri, ayıp yer, kösterilmesi, başqalarına kösterilmesi ayıp olğan yerler. Tüşüniñiz, evvelden daa insanlıq tarihinde daa yañı birinci insanlar, orta çağ veya ilk çağda, asırlarda, insanlar avret yerlerini qapatmay ediler veya qapatsalar da böyle yapraq parçasınen qapata ediler. Tap o vaqıttan başlap avret añlayışı bar edi. Künümizgece. Bugün insanlıq 21-nci asırda yaşamaqtadır. Asılında, urbalarnıñ, bütün tehnikanıñ kelişken ve ögge kitken bir devirde insanlar tersine aylanıp, terske kiteler. Yani kiyinmek qumaşlar, materiallar dünya qadar. İstemegeniñ qadar bar bu devirde, amma insanlar o birinci devirde, ilk devirlerde yaşağan insanlar kibi kiyinmege isteyler. Yani, aksine soyunalar. İşte, Allahu Taalânıñ emrine ters kele bu. Allahu Taalâ bizge Quran-ı Kerimde buyura. Ey, Peyğamber! Qadınlarına, qızlarına ayt ki, közlerini haramdan qorçalasınlar, öz ırs-namuslarını qorçalasınlar ve başlarını kökslerine qadar örtsünler, dey Alla. Qapatsınlar. Avret yerleri, qadında bilemiz ki, dinimiz boyunca, bileklik yerine qadar beti açıq olacaq ve topuqları, ayaq kemikleri körünecek şekilde, yani o yerge qadar qapatmaq farzdır. Farzdır. Farz demek, Allah'ın bir emri demek, buyruq demektir bu. E, bu bir namus, bu bir ahlâq, bu bir terbiye mevzusını içine almaqtadır. Elbette ki, insanlıq çeşit devirlerden keçip kele. Bazı qıyınlıqlar, Bazı şartlar, şaraitler, insan bazı şeylerni bilmegeni içün, ögrenmegeni içün, uyğulamağanı içün, işte, o, ortada yoq, kelişmedi, saqlanıp qalmadı ve bu şekilde devam etmekte. Amma şu emirni, Allahu Taalânıñ emrini bizler hiç bir zaman unutmamaq kerekmiz. Şimdi. Kelemiz bizim tarihimizge. Bizim qartanalarımız, bitalarımız kiygen urbaları nasıl edi? Birazcıq daa artqa qaytayıq, bitalarımıznıñ bitaları ve anaları ve analarnıñ anaları, eki-üç nesil daa artqa qaytayıq bizler. Nasıl bir urba taşıy ediler? Eski fotograflarda körünir bu. Bu körünir. Bu belli, her şey ortada. Ne qadar saqlap qalsañ, saqlayamazsıñ. Her şey ortada. Yani bizim ecdadımız çır-çıplaq hiç bir zaman yürmey edi. Dinimizge uyğun bir şekilde urba kiyip, o şekilde tışarğı, tışarı çıqa ediler. Hatta daa çoqunı aytayım, Rus çarlıq devrinde, tsarskiy Rossiyada çarlıq devri, rus qadınları hicap kiye edi. Hicap degenimiz, baştan aşağı qadar vücudı qapalı bir urba kiye ediler, uzun qaftanlar kiye ediler. Başlarını da örte ediler ve üstünde de olarğa mahsus olğan böyle bir kokoşlar bar, avle, rus qadınına mahsus. Eski fotoğraflarda bularnı körmek mümkün. 1700 yılına qadar, 1700 yılına qadar bu vaziyet böyle edi. Pötr Pervıy, birinci Pötr, Yevropağa ketti, Yevropadan bizlerge bir qartop ketirdi, bir de, işte, Yevropanıñ qıymetlerini bizlerge ketirdi bu yerge. Nedir o? Bir qanun, bir fermanı bar birinci Pötrniñ. 1700 yılında ilân etildi, bütün Rusiye vatandaşları, o çarlıq devrindeki işte, o çarlıq Rusiyeniñ vatandaşları öz garderoblarını, öz kiyim urbalarını deñiştirecekler, erkekler ve qadınlar. O hicap degenimiz, böyle fotografiyağa baqqanıñ vaqıt, hicap degenimiz o urba, rus qadınıñ üstünde olğan o urba endi deñişip başladı. Endi o vaqıtlar fermandan soñ korset degenimiz şey, belni sıqıp, böyle açmağa başladılar avret mahallini, avret yerlerini qadınlar. Baqın, bu tek musulmancılıqta hicap degen şey yoq. Bütün semaviy dinlerde Allahu Taalânıñ yollağan şeriatlarında avret yeri bar. Avret. yasağı veya avret emiri vardır. Bugün bizler, elhamdülilâ, musulmanmız. Allahu Tealânıñ yollağan eñ soñ şeriatı İslâm. Quran-ı Kerimde Allahu Tealâ bizlerge buyura, Peyğamberimizge, dey Allah, söyle, öz qızlarına ve apaylarına ve mümin, müminlerniñ qadınlarına söyle, olar öz avret yerlerini qapatsınlar. Elbette ki, öz qocası, babası, qaynatası, emceleri, dayıları ve qardaşlarınıñ, qız ve erkek qardaşlarınıñ balaları, meselâ, olarnıñ ögünde veya şehvet, Şehvet duyğusı bitken adamlarnıñ ögünde, kölelerde, kölelerniñ, yani ırğatlarnıñ yanında da yüre bilirler avreti açıq olaraq. Yani qocası, babası, qaynatası, dayıları, emceleri, qardaşları, balaları ögünde avreti açıq yüre bilir. E, tamamen evde de, tışta da böyle başörtüli olaraq yürmeycek qadın. Belli bir qanun qaidesi bar onıñ, belli bir sıñırı bar. İşte biz nege şaat olamız? Vaqıt keçtikçe bu bir evrim, bir evolütsiya. Kiyingen medeniyet saibi olğan bir qadın, o medeniyetsizlikke doğru yol ala. Medeniyetsizlikke, yani üstüni aça. Utanma duyğusı yoq oldı, qalmadı. İnsanlar öyle yaratılğanlar ki, Allah tarafından, duyğu degen şey bar, onı Allah yarattı. O duyğular bizde bar, amma o duyğularnı doğru bir şekilde qullanmaq kerek. Elâl yoldan qullanmaq içün Allahu Teala onıñ içün bizge em nikâhnı emir etti. Yani zina haramdır. Amma bizler tışarı çıqqanımız vaqıt Qadınlar ve qızlar öz avretlerini açqanlarında, başqalarına köstergenleri vaqıt, bu, insanlarnıñ büyük günahqa kirmesine sebebiyet bere. Sebebiyet bere. Bazı qorantalarnıñ dağılmasına sebebiyet bere. Yani, bu ciddiy bir meseledir. Bizler hepimiz ana ve babamız. Çoqumız. Öz evlâdımıznıñ nasıl bir urba kiygenini bizler kontrol etmek kerekmiz. Şimdiki vaqıtta Peyğamber Efendimizniñ Asırlar evelsi aytqan şeyler kerçekleşe. Öyle bir devir kelecek ki, dey Peyğamberimiz, qadınlar erkeklerge benzeycek, erkekler qadınlarğa benzeycek. Erkek, qadınğa benzegen erkek ve erkekke benzegen qadınğa lânet olsun, dey Peyğamber. Lânet, lânet olsun, proklâtiye ete Peyğamberimiz. E, bugün ne var? Qızlar, qadınlar qaftan kiymez, ştan kiyerler. Yani bundan sebep qadınnıñ üstünde bir urba bar, amma bütün vucut sıñırları belli. Bağışlarsıñız, amma tübünden kiygen çamaşırı bile körmey. Bu, ahlâqsızlıqnıñ, terbiyesizlikniñ eñ üst seviyesidir. Eñ üst seviyesi. E, onı yoldan keçken erkek körgen ise, körse, ne olacaq? O da insan, o da bir varlıq. Onıñ da duyğusı bar, Allahu Teala çünki o duyğularnı onıñ yüregine qoydı, onıñ yüreginde bar bular. E bu, haram işlemek içün bir sebep. Soñundan tecavuzlar bar, qızğa veya bir qadınğa tecavuz etile, kim qabaatlı? Erkek qabaatlı. Mı? Erkekmi qabaatlı, qadınmı qabaatlı? Kim qabaatlı? Er ekisi qabaatlı, elbette. Amma bir sebebiyet bere erkekke bu işni yapmaq içün, bu haramnı yapmaq içün. Yani, bizler nasıl bir toplumda yaşamaq isteymiz, bir musulmanlar olaraq? Oña köre areket etmemiz kerek. Eger de eger biz bunıñ kontrolini elimizge almasaq, bizler ilk çağda, birinci devirlerde yaşağan insanlar kibik yaşarmız. E, bugün qızlar, qadınlar ştan kiye, tar bir ştan kiye, o da yetmedi, balaban teşikler endi peyda oldı o ştanlarda. Bu acayip bir, acayip bir vaziyet bu. Bu acayip. Yani bularnıñ, bularnıñ soñu olmaz. Soñu olmaz. Kite, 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 çır-çıplaq insanlar yürerler, hiç de utanmazlar. Hiç de utanmazlar. E, utanmağan adam her şeyni yapa bilir. Birevden utanmağan, anasından, babasından utanmağan, qolu-qomşusından utanmağan, Büyüginden utanmağan bir insan, o bir anarhist olıp öser. Onıñ içün sıñır yoq, kimseni tanımaz, ne istese onı yapar. Bu tek qadınlar içün degil, bu erkekler içün de keçerli bir vaziyet. Yani, Allahu Taalânıñ bir emiri var ise, Bu emirde büyük ikmet var. Hikmet, İslâm dini namus ve şerefni içine alğan bir dindir. Namussuzluq, şerefsizlik, işte, insannı öyle bir vaziyetke ketire, ırğat ola o adam. Irğat, ırğat. Onıñ içün bu mevzu şimdiki vaqıtta avalar sıcaq, kerçekten sıcaq. Amma Allahu Taalânıñ emirinde acaba insanlar ne tüşüneler, bir yañlışlıqmı bar? Bu Allahnıñ sıcağında o qadınnı o hicapqa, o baş örtüge bürüngen bir emir vermesi nasıl? Allah öz qullarına zulum etmek içünmi bunı yaptı, bunı emretti? Haşa ve alâ! Böyle bir şey olamaz. Böyle bir şey olmaz. Yani bu qızlar, bu qadınlar ana olacaqtır. Ana, öz evlâdınıñ yanında, babalar, bugünki ana-babalar, öz evlâdınıñ yanında tip çamaşırınen yüreler, tip rubasınen yüreler. Bu acınıqlı bir vaziyet, kerçekten insanların ne qadar ahlâqtan, terbiyeden uzaq olğanlarınıñ köstergesidir. Bu edepsizliktir, başqa bir şey degildir. İşte episi neden qaynaqlana? Allahu Taalânıñ aytqan sözünden tışarı çıqmaqtan qaynaqlana. Allahu Taalânıñ emrini yerine ketirmek, ketirmemekten qaynaqlana. Er kes özüne köre bir fikir, fikiri bar. Er kes özüne köre bir aqıllılıq payını çıqara ortağa. Amma her kes öz bilgenini oquycaq olsa, ne din qalır, ne iman qalır, ne cemaat qalır, ne bir şey qalır. Hiç bir şey qalmaz. Onıñ içün bizler Şunı bilecekmiz, bu qızlar, qızlarımız ve qadınlarımız yarın qartana ve bita olacaqlar. Biz öz bitalarımızın elini barıp öpkenimiz, büyüklerimiz, bilmeyim, bu tar bir ştannen yürgen ve delme-teşik ştannen yürgen bir bita, Eli o öpülmez o apaynıñ. O apaynıñ, o qadınnıñ eli öpülmez. İstese qaç yaşına kelse kelsin. Yani onıñ içün biz tekarançıq ögümizni tüşüneyik. Neniñ nege alıp baracağını Yapqan areketlerimizniñ nege alıp baracağını biz tüşünmek kerekmiz. Eger tüşünmesek, yarın öbür kün, Qızım, ya bu seniñ kiygen urbañ nedir? dep aytqanıñda, Uf, baba, uf, ana, ne añlarsıñ sen? Şimdi moda, derler, biter kiter. Sözüñiz de keçmez, bir şey de keçmez. Hiç bir şey yapalmazsıñız ve iç bir şey yapalmamız bizler, eger vaqtında onıñ tedbirini almasaq. Amma öz evlâdımızğa bunı ögretmek kerek, biz özümizniñ üstünde köstermek kerekmiz. Biz onı yaşaycaqmız, biz onı etecekmiz ki, bizim balalarımız onı körsün ve quş yuvada körgenini kütsün. Biz birevge onı taşlaymız. Bala camige baracaq, bala medresege kirecek, bala işte bir barıp bir lektsiyada oturıp onı eşitecek, ögrenecek, soñ yapacaq. E sen ana ve baba olaraq ne içün varsıñ? Seniñ ana ve baba olaraq nasıl bir funktsiyañ var seniñ? İşte, bazı şeyler kerçekten pek acınıqlı. Bu, bir milletniñ saqlanıp qalmasında büyük bir büyük bir sebep. Büyük bir sebep. Onıñ içün bu aqiqatlarnı bizler bu aqiqatlarnı bizler bilecekmiz, bilemiz de, amma çoqusı vaqıt közümizni qapatamız. İç bir zaman Buña köz yummamaq kerek. Bir baba eger babalığını yapmay olsa, öz qızına sözüni keçirmey olsa, babalığından ne fayda? Nasıl bir babalıq? Çır-çıplaq tışarığa ketken qızına bir laf aytamağan bir baba oldı bugün. Ya, öyle bir vaziyette yaşaymız bizler. Ondan soñ, bizim vaziyetimiz yaramay, bizim vaziyetimiz perişan. Bizim qızlarımız bugün başqa milletlerniñ, ahlâqsız ve terbiyesiz halqlarnıñ üstüne keçti endi. Peyğamber Efendimiz Muhammed aleyhissalâtu vesselâm buyura, Eger utanmay olsañ, istegeniñni yap, dey Peyğamber. E, aqiqaten, utanmağan bir adamğa laf keçirmek mümkün degil. Ne aytsañ, ne etseñ, boştır. İnsannıñ qarşısındaki insandan utanmama sebebinden iç bir böyle söz diñleme duyğusı, añlayışı qalmamıştır. Allahu Teala Quran-ı Kerimde ayta ki, Ey Muhammed, qadınlarına, qızlarına ve müminlerniñ qadınlarına ayt, hicaplarını, baş örtülerini kiyip çıqsınlar, bu, olarnıñ tanınıp incetilmemesi içün daha hayırlıdır. Yani baş örtüli yürgen bir qadın, yanından keçken erkekte duyğularnı uyandırmaz. Bu emir Allah tarafından insanlarnıñ ahlâq ve terbiye içinde yaşamaları içün vardır. Amma bizler Allahu Tealânıñ emrinden Yüzümizi çevirdik, sırtımızı aylandırdıq, her kes özüne köre, E, öyle devir keldi, deymiz, ana-baba olaraq. Yoq, öyle devir kelmedi. Bu devirni biz özümiz ketirdik, öz evimizge, öz qorantalarımızğa. Babanıñ, ananıñ sözü keçme, keçmegen bir devirge ketirdik bizler bugün. Onıñ içün her kes bunı Yahşı etip közden keçirmek kerek, bizler musulmanlarmız, temiz olğan, Allah tarafından bizge nimet olaraq temiz bir aqıl ve yüreklerimizni günahlarnen, haramlarnen kirletmeyik. Maddiy dünyamızda da bunıñ büyük bir tesiri bardır. Alla Teala öz ana toprağında öz milliy duyğularınen, diniy duyğularınen yaşağan, areket etken. bir toplum olaraq bizlerni eylesin inşallah. Alla Teala bizlerni aramlıqqa böyle zor bir vaziyetke tüşürmesin. Bizler de musulmanlar olaraq buña işte sebebiyet vermeyik ki, Allahu Teala bizden razı olursa, inşallah yolumız açıq ve parlaqtır. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.